Бзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә адырраҭара «Амшеикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Алхрақәа мҩаԥысит ҳәа иԥхьаӡоуп. Цәыббрамза 17 рзы Аҟәатәи ақалақьтә еизарахь аиҭалхрақәа мҩаԥган. Аԥсадгьыл аҿаԥхьа ҭоуба руит Аҟәатәи иреиҳау арра ҵараиурҭа акурсантцәа. Раԥхьаӡа акәын асценаҿы ахәыҷтәы аестрадатә театр «Ажәа» ақәгылара мҩаԥысит. Цәыббрамза 17 рзы Аҟәа ақалақьтә еизарахь алхырҭатә ҭыԥқәа ҩба, аҩбатәи, 10-тәи рҿы адепутатцәа реиҭалхрақәа мҩаԥысит. Аҟәатәи алхратә комиссиаҿы изларҳәаз ала, алхрақәа мҩаԥысит ҳәа азыԥхьаӡоуп. Аҩбатәи алхырҭатә ҭыԥ аҿы аиааира игеит Саид Быҭәба, 10-тәи аҿы Ҭемыр Кәпалба. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аҟәатәи ақалақьтә еизарахь аиҭалхрақәа мҩаԥысуан 10-тәи алхратә ҭыԥ аҟны иалхыз Баграт Занҭариа иԥсҭазаара дахьалҵыз иахҟьаны. Иара убасгьы аҩбатәи алхратә ҭыԥ аҟны иалхыз Лаша Ашәба жәлар реизара адепутатс дахьыҟалаз азы. Аҩ-ҭыԥк рҿы алхрақәа зҽалазырхәырц азы иааиуаз ауааԥсыра рхыԥхьаӡара маҷмызт. Аҩбатәи алхратә ҭыԥ хадаҿы рыбжьарҭараны иҟан 1400-ҩык инареиҳаны алхыҩцәа, урҭ рахьтә 600-ҩык роуп зыбжьы зҭииз. 10-тәи алхратә ҭыԥ хадаҿы асиа ианын 1800-ҩык инареиҳаны алхыҩцәа, урҭ рахьтә рыбжьы арҭеит 500-ҩык инареиҳаны. Аҟәатәи алхратә комиссиа аҿы излаҳарҳәаз ала, аилагарақәа ҳәа акгьы аарԥшымызт, алхрақәа мҩаԥысит ҳәа иазыԥхьаӡоуп. Алхрақәа мҩаԥысит ҳәа азуԥхьаӡар ауеит азакәан инақәыршәаны, ашшыԥхьыӡқәа роума, арзаҳалқәа роума, дара акандидатцәа рганахьала алхырҭатә ҭыԥ акомиссиа иалахәу ауаа рахь акгьы аларымҵаӡеит. 10-тәи алхырҭатә ҭыԥ хадаҿы аиааира игеит Кәпалба Ҭемыр Гәырам-иԥа. Уаагьы иақәнагаз азакәан ишаҳәоз ала алхыҩцәа рхы аладырхәит. Урҭ рхыԥхьаӡара еиҳа имаҷын егьи аҩбатәи алхырҭатә ҭыԥ хадаҿы зхы алазырхәыз алхыҩцәа раҵкыс. Аха уаагьы имҩаԥысит алхрақәа. Уаагьы иҟаӡамызт арзаҳалқәа, аӡәгьы алаимҵеит, ашшыԥхьыӡ алаимҵеит, аилагарақәа акы ыҟан ҳәа. Аслан Дочиа иазгәеиҭоит, зыҿҳәара ииасхьоу Аԥснатәыла уаҩ шәҟәы ала зыбжьы азҭарц зҭахыз алхыҩцәа шыҟаз, аха азакәан инақәыршәаны урҭ алхрақәа рахь инашьҭымызт. Ҳанҽазыҟаҳҵоз иара ари алхрақәа рҿы рзыҳәан ҳгәы иаанагон иҵегь ирацәаҩхоит ҳәа зпаспортқәа аамҭа цахьоу рхыԥхьаӡара, аха иацы ишаҳбаз ала, урҭ рхыԥхьаӡара зынӡак усҟакгьы идуӡӡамызт, иҟан, ҳәарада, зпаспорт асрок нҵәахьаз, аҿҳәара нҵәахьаз, аха урҭ рхыԥхьаӡара аԥырхагамхаӡеит алхрақәа рымҩаԥысра азыҳәан. Хәымш иалагӡан аиааира згаз акандидатцәа ашәҟәы иҭаргалоит Аҟәатәи алхратә комиссиаҿы, анаҩсоуп урҭ рнапынҵақәа рынагӡара ианалаго. Фатима Гергеԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Европатәи акомиссиа ахантәаҩы Жан-Клод Иункер Евроньюс апрограммаҿы аҳәамҭа ҟаиҵеит Каталониа имҩаԥысраны иҟоу ареферендум аҿы уи ауааԥсыра ахьыԥшымразы рыбжьы ирҭир уи ҳаҭыр шақәиҵо. Убри аан Иункер иҳәеит Каталониа Европатәи Аидгыла иалаҵахар шалшо. Абри инамаданы Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрра аҳәамҭа ҟанаҵеит. Уаҟа иазгәаҭоуп Аԥсны ихьыԥшым ҳәынҭқарраны аҟазаара ишамоу аморалтә, аҭоурыхтә, жәларбжьаратәи азинԥшьаҭа. Аҳәамҭаҿы ишазгәаҭоу еиԥш, адунеитә еилазаара мап ацәнакыроуп, жәларык рхатә ҳәаақәҵара азин азхарҵо, даҽа жәларык уи азин рымам ҳәа азырыԥхьаӡо. Абри атәы аҳәоит Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрра иҟанаҵаз аҳәамҭаҿы. Есышықәсеиԥш сынтәагьы Аҟәатәи иреиҳаӡоу арра командаҟаҵаратә ҵараиурҭаҿы акурсантцәа рыдыркылеит. Арҭ амшқәа рзы дара ҭоуба шьҭарҵеит аԥсадгьыл аҿаԥхьа. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан иаԥҵаз атәылахьчара аминистрразы акыр ицхраагӡаны иҟалеит Аҟәатәи иреиҳаӡоу арратә ҵараиурҭа. Иара ус ауеижьҭеи 10-ҩыла афицарцәа рҵара хдыркәшахеит араҟа. Сынтәа имаҷҩымызт арахь имҩахыҵыз, аха зегьыҵәҟьа ирылымшеит арратә ԥсҭазаара аҽаршьцылара. Уи зымч ақәхаз роуп аԥсадгьыл амаҵ шыруазы ҭоуба аура заҭәашьахаз. Исцәыӷәӷәоит сырратә уалԥшьа ишықәнаго ишынагӡо, сыжәлари сыԥсадгьыли Аԥсны аҳәынҭқарреи ахақәиҭреи ахьыԥшымыз Конституциа хаҵарала ишысыхьчо. Аҟәатәи иреиҳаӡоу азеиԥш командаҟаҵаратә арратә ҵараиурҭаҿы арратә анаҩс ироуеит егьырҭ азанааҭқәагьы. Аҵара рҵоит ԥшьышықәса. Арратә ҭоуба шьҭазҵаз ирыдныҳәалеит атәылахьчара аминистрра анапхгара, аҭаацәа. Актәи акурс акурсантцәа ракәзар, ирҳәеит аӡәгьы дмырԥхашьакәа аҵара шырҵало, ԥшьышықәса рышьҭахь азыҟаҵара бзиа змоу афицарцәаны аруаа рыԥсҭазаара амҩа ишаныло. Иахьа аҭоуба зҭызкылаз акурсантцәа зегь рыхьӡала агәра шәсыргоит, ҳнапы иану аусқәа хмеигӡарала ишынаҳагӡо. Ажәа шәаҳҭоит, ҳаԥсадгьыл Аԥсны аҳәаақәа рыхьчараз ҳхы ҳаԥсы ҳшамеигӡо ала, ҳаиҳабацәа зегь шаҳмырԥхашьауа ала. Ҳаԥсадгьыл ҳара даара ҳазгәадууп, ҳазнылаз амҩа ҳацәхьаҵуам зынӡа. Агәра шәҳаргоит, алҵшәа бзиақәа шааҳарԥшуа аҵараҿи ахымҩаԥгашьаҿи. Аҭоуба ашьҭаҵара амш аҳаҭыр азы акурсантцәа шьаҿеиқәшәала имҩасит. Даур Инаԥшьба, Аԥсуа телехәаԥшра. Урыстәыла аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра аҳәынҭқарратә абылра-ҽацәыхьчаратә маҵзура академиа абылреи атехносфератә шәарҭадареи рфакультетқәа ирҭалаз акурсантцәа Аԥсни уи ажәлари рҿаԥхьа ҭоуба руит. Абри атәы аанацҳауеит Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра апресс-маҵзура. Ари ахҭыс академиа акурсантцәа зегь хаҭала ирыдиныҳәалеит Урыстәыла аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистр актәи ихаҭыԥуаҩ Владимир Степанов. Ҳазну аамҭазы академиаҿы аҵара рҵоит 31-ҩык ҳтәыла аҿар. Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра Урыстәылатәи иреиҳау аҵараиурҭақәа рахь акурсантцәа дәықәнаҵоит Аԥсни Урыстәылеи реиҳабырақәа рыбжьара анапызҵаҩы аиқәшаҳаҭра инақәыршәаны. Иааигәахоит Аиааира амшныҳәа. 24 шықәса раԥхьа арҭ амшқәа рзы Мрагыларатәи Мраҭашәаратәи афронтқәа рҟны аибашьра ӷәӷәа цон. Сентиабр 16 1993 шықәсазы Цагьара ахақәиҭтәразы ажәылара еиҿкаан. Убри аан иҭахеит 12-ҩык Аԥсны афырхацәа. Рҩызцәа урҭ ргәаладыршәарц, ианҭахаз амш аҽны Цагьара ақыҭан иеиқәшәеит агәыԥ Аԥсны аибашьцәа. Еиҭалҳәоит Ирина Рышԥҳа. Сентиабр мза 1993 шықәса. Аԥсуа ар лассы-лассы ажәыларақәа мҩаԥыргон Аԥсны ақырҭуа мпыҵахалаҩ иҟнытә ахы ақәиҭтәразы. Сентиабр 16 рзы Цагьера ақыҭа ахақәиҭтәразы имҩаԥгаз аҽазышәара иалахәын 130-ҩык рҟынӡа аибашьцәа, Лашькьындараа, Ӷәадаа, Кәтолтәи агәыԥқәа. Абра ҵаҟа аӡы ҳхыҵны убыс задачас иаҳзықәгылан. Абри Ацагьара ақыҭа ҭарцәны, абра ишәбо атрасса аҟынӡа ахалара, нас убри иахьынӡауа атрасса аанкыланы, ҳамч ахьынӡазхо аанкыланы акра. Ҳара атрасса нас аӡы ҳарны, ацәхьынҵҟар аӡы ҳарны, ақыҭа ҳалалеит. Убысҟантәи аԥхьатәи абои анааҳартуаз иаҳцәыршьит ҩыџьа аҷкәынцәа, Џьамбул Воуба, Ерик Осиа. Ҩыџьа аҷкәынцәа рхәит, Тимур Быҭәба, Бесик Агрба. Бесик Агрба Лаҭа дҭахеит уи ашьҭахь. Аԥсуа еибашьцәа изқәымгәыӷуаз аҿагылара роуит, аиҿахысра ӷәӷәа ҟалеит, аӷа џьаԥҳанылеи техникалеи ибзианы деиқәшәан. Абои хәынгьы ҳадаҳкылеит, арҭгьы ара ус аперемириа ашьҭахьшәа иҟан, аха ас аҵәаҳәақәа роухьазар акәхарын, иаҳзыԥшынгьы итәан. Бойгьы ихәахеит, аҽны шьыбжьышьҭахьынӡа бои ҳаман, абранӡа ҳааит. Абра аклуб гылан, ибылны. Абранӡа ҳааит. Нас ара ҳаанхеит, наҟ агруппақәа иааиран иаҟақәаз рзаамышьҭӡеит, избанзар уахь цәгьалаҵәҟьа аҿагылара ӷәӷәа роуит, иҭахақәаз рацәаҩхеит, иршьқәаз рацәаҩхеит, ирхәыз рацәаҩхеит. Наҟынтә илбаараны иҟаз аӡәы умылбааӡеит, ҳбронетехника иааиуаз ацҳа аҟны иԥыржәеит акы, Тҟәарчал аҟынтә ицхыраара иҳамаз БМП аҷкәынцәа уа иҭаблит. Агәымшәаразы амедал занашьоу Иларион Герхелиа игәалаиршәоит урҭ амшқәа. Аклуб аҟынӡа ҳааит иаҳаулакгьы. Нас амала ҳара гхас иаҳҵаз ҳашьҭахьҟа автомат зкыз, апулемиотчикцәа зкыз зегьы иаанҳажьыр акәын. Абарҭ иҳакәшан ҳарымкыртә азыҳәан, аха уи ҳара ани аибашьра атәы ззымдыруа, зныкыр ҳаибашьхама зҳәаз еиԥш, ишԥаҳҵагәышьоз? Зегьы арахь ҳаиханы ҳааит, нас анахьала иҳакәшеит, Арсынтәи атанкқәа жәылеит, ҳара амацәаз ҳҭаркит абри аклуб аҿы. Акоманда ҳауеит, отход ҟашәҵа ҳәа. Отход шаҳҵаз ара Вика иҳәон, значит, абри амандаринрҭа ҳаҽҭажьны алада, иаҳаулакгьы ҳаԥсы ҳаманы, абас нас аҵаҟа ҳаннеи, адистанциа ҟаҵаны, аӡәи-аӡәи ҳаиԥырхагамхакәа, аӡы ҳаран наҟ ҳкыдлеит. Аиааира аҽнынӡа ҩымчыбжьа бжьан, аха ҳаԥсуа еибашьцәа уи макьана ирыздырӡомызт. Уажәазы дара рҿаԥхьа иқәгылаз адҵа анагӡара рцәыуадаҩхеит. Адҵа аҽны иаҳзынамыгӡаӡеит, избан акәзар, дара аԥхьа ижәылоит ҳәа ргәы иақәкны иахьрымақәаз зегьы рҭыԥқәа рыӷәӷәаны итәан, ирымаз зегьы-зегьы уа иртәаны ирыман, ари аганахьала, амшын аганахьала аӡә даап ҳәа имгәыӷӡакәоуп ҳашхалаз. Ари ажәылараан иҭахеит 12-ҩык. Урҭ руаӡәык Ибрагим Матуа сентиабр 15 рзы ихыҵит 19 шықәса, адырҩаҽны иара дҭахеит. Џьамбул Воуба, Аркади Чачхалиа, Азнаур Џьынџьал, Заур Ԥсардиа, Заур Сақаниа, Ерик Осиа, Низбеи Шармаҭ, Гарик Бибиа, Руслан Есоглы, Оҭар Мирцхәлаа, Гена Санӡаа. Дара иахьагьы рыԥсы ҭоушәа иргәаладыршәон рҩызцәа. Урҭ ҳара есымша ҳааигәара иҟоуп, ҳаԥсы ахьынӡаҭоу иаххашҭрангьы ҳаҟам, рҳәон аибашьцәа. Ҳаҷкәынцәа рхашҭра ҳа ҳхала иалахәыз ҳакәым изызҳауа, абиԥара, Аԥсны рыхьӡқәа хьтәы нбанла ианырҵартә еиԥш, убри аҩыза аамҭа Анцәа иаҳзааиҵааит, иааиуа аиааира амш изаҳауа зегьы Анцәа шәадиныҳәалааит, шәагымзааит аиааира амшқәа ирацәаӡаны. Иахьа еиқәшәаз аибашьцәа ражәақәа рыла, Лашькьындар агаразы ажәылара акыр ихьанҭан. Араҟа дара ироуит ацәыӡ дуқәа. Ирина Арышԥҳа, Артур Каландиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәа ақалақь ахада ихаҭыԥуаҩ Леон Кәарҷиа напхгара ззиуа аҳҭнықалақь ахадара аделегациа алахәын Аладатәи афедералтә округ акомпаниа дуқәа 11-тәи ррегион бжьаратә форум. Уи еиҿнакааит ажурнал «Эксперт», Краснодартәи атәылаҿы ацәахадара, Краснодар ақалақь, Урыстәыла ааглыхыҩцәеи аусҭгылаҩцәеи реидгыла, Урыстәыла зегьтәи ауаажәларратә еиҿкаарақәа рыцхыраарала. Афорум аихшьаалақәа рыла аусутә ҭыжьымҭа дуқәа жәпакы рыҿцәажәарақәа мҩаԥган Аҟәа ақалақьи Аԥсни реекономикатәи потенциал аазырԥшуа аматериалқәа ркьыԥхьразы. Уи азы хара имгакәа изыхәҭоу аконсультациақәа мҩаԥгахоит Аԥсны аминистрцәа реилазаараҿы. Аестрадатә театр «Ажәа» раԥхьатәи ақәгылара мҩаԥысит иахьа. Аҳәынҭқарратә бызшәатә политиказы аилак аҩныҵҟа иаԥҵоу актиорцәа ргәыԥ абзоурала ахәыҷқәа идырбан аԥсуа лакәқәа ирылхны иҟаҵоу иҿыцу ақәыргыламҭақәа. Урҭ раԥхьатәи рцәырҵра шымҩаԥысыз атәы ҳкорреспондентцәа ранҵамҭаҿы. Аҳәынҭқарратә бызшәатә политиказы Аԥсны аҳәынҭқарратә еилакы апроект аестрадатә театр актиорцәа раԥхьаӡа акәны ахәаԥшцәа хәыҷқәа рзы ԥсышәала ицәажәо алакә ҿыц қәдыргылеит. Ажәлар рҿаԥыцтә ҳәамҭақәеи сахьаркны бызшәа цқьала ахәыҷқәа ирызназгоз аԥсуа драматә театр актиорцәеи аҿартә театр аҟазацәеи ракәын. Арепертуар аҿы иҟоуп аԥсуа фольклор аҟнытә иаагоу алакәқәеи афырхаҵаратә ҳәамҭақәеи. Шьха ԥшӡаӡак ашьапаҟны, қыҭа хәыҷык агәҭаны игылан ҩ-хәыҷык. Лакә-лакәс ишнеиуаз апроект аиҿкааразы ахшыҩҵак рызцәырҵит абызшәатә политиказы аилаки атеатр иадҳәалоу хаҭала ари ақәыргыламҭа асахьаркыратә напхгаҩыс иамоу Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист Роман Сабуеи. Дара рҽеимаданы акраамҭа иазхәыцуан иаҳа еиӷьны ахәыҷқәа рызнагара шалыршатәу, аҵыхәтәан акыраамҭатәи русура иалҵшәаны ицәыргахеит алакәқәа рыла ишьақәгылоу апроект ҿыц. Иахьа ишәҳарбараны иҟоу аҳәынҭқарратә бызшәатә политиказы Аԥсны аҳәынҭқарратә еилакы апроект ала иазырхиоу ақәгыларақәа шьаҭас ирымоуп аԥсуа жәлар рфольклор аҟынтәи иаагоу аԥҵамҭақәа: Нарҭ Сасрыҟәа иҩра, Абрыскьыл, Ҩыџьа аҳәсеи ҩ-шәҵыски, Аҵан ирызку аҳәамҭа, Ҷына Ҟәыԥҷа аҟәарасақәеи уҳәа убас иҵегь ирацәаны. Лакә-лакәс ишнеиуаз ҳәа хьӡыс измоу ахәыҷқәа ирызку апрограмма шьақәгылоуп хәқәыргыламҭак рыла. Хықәкысгьы иамоуп абызшәа аиқәырхареи арҿиареи изызҳауа абиԥарақәа рхатәы бызшәа абзиабара рылааӡара. Уи асценахь ацәыргаразы актиорцәа ԥсшьарак ҟамҵакәа рҽазыҟарҵон. Абжьааԥны урҭ ахәаԥшцәа еиҳабацәа рҿаԥхьа рҟазара аадырԥшуазҭгьы, уажәазы рбаҩхатәра ахәшьараны иҟаз ахәыҷқәа ракәхеит. Абри адуцәа хәыҷык ухы нархыганы, дара ахәыҷқәа уҽынарзааигәатәны, рԥсихологиа уҽынарзааигәатәны, уҽахьыҟоуҵаша азыҳәан иаҳа иуадаҩуп хәыҷык аара, аха нас уи ҳара иаҳусоуп, иҟаҳҵароуп, убри ауп. Ааи. Иара иамоуп ахатә кәамаҵамарақәа, амала иара убыс, иара уадаҩрақәак ацзаргьы иаҳагьы аинтересгьы аҵан абас иҟоуп. Аԥсуа жәлар рҿаԥыцтә ҳәамҭақәа аазырԥшуа ақәыргыламҭақәа 45 минуҭ ирҭагӡаны еиҿкаауп ахәыҷқәа амыра аԥсарц азы. Урҭгьы рыхшыҩ азышьҭны иахәаԥшуан. Даараӡа исгәаԥхеит аспектакль, зегьы исгәаԥхеит. Актиорцәа шԥахәмаруаз? Ибзианы ихәмаруан. Аестрадатә театр «Ажәа» агәыԥ алахәылацәа рыбзоурала хәыда-ԥсада ахәыҷқәа ирзеиҿкааз агәырӷьара Аԥсны егьырҭ араионқәа зегьы рҿы ирыцҵахоит. Ҽааны еиҿкаахоит иҿыцу апрограмма, уахь иалалоит егьырҭ аԥсуа жәлар рҳәамҭақәагьы. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы еилаҳкаап уаҵәы амш зеиԥшрахо. Ажәа лымоуп Афина Жьиԥҳа. Хәылбзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа, асҭалаза амчыбжь азы ашәахьа инаркны ахәашанӡа амшын еиқәа аԥшаҳәа иахьаҵанакуа аҳауа аҭагылазаашьа шыҟац еиԥш иаанхоит, маҷк аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиҵо. Аха амчыбжь анҵәамҭаз амш цәгьахоит. Уаҵәы маҷк аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиҵом. Аԥшаласра маншәалоуп, 3-5 метр рҟынӡа. Аҳауа ԥхара ҽынла 30 градус рҟынӡа ишоурахоит, аҳаирқәа ӷәӷәарала ҟәыб иҳаракхалоит. Аԥснытәи ашьхақәа ираԥну, Аиԥха уахынла 17, ҽынла 24 градус, Ԥсҳәы уахынла 15, ҽынла 23 градус рҟынӡа, Лада уахынла 16, ҽынла 24 градус ыҟоуп. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа, Гал уахынла 20, ҽынла 29 градус, Тҟәарчал уахынла 17, ҽынла 26 градус рҟынӡа, Очамчыра уахынла 20, ҽынла 29 градус, Гәылрыԥшь уахынла 20, ҽынла 29 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа акурорттә қалақьқәа: Гагра уахынла 21, ҽынла 29 градус ыҟоуп. Пицунда уахынла 20, ҽынла 30 градус рҟынӡа ишоурахоит, Гәдоуҭа уахынла 21, ҽынла 30, Афон Ҿыц уахынла 22, ҽынла 31 градус рҟынӡа ишоурахоит, ақәа леиҵом. Аԥсны аҳҭнықалақь Аҟәа аҳауа ԥхара уахынла 21, ҽынла 30 градус, амшын аӡы аҟәандара 15 градус рҟынӡа. Ажәлар разгәаҭарақәа рыла, сентиабр мзазы ашьыжь шоуразы, октиабр алагамҭазы ақәа леилоит. Иахьазы абри ауп, шәманшәалаз, ҳаибабоит уаҵәы, абзиараз. Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, абзиараз, ҩаԥхьа аефир аҿы ҳаиқәшәаранӡа.